Brunatna plamistość liści pomidora, czyli brunatne takie plamki, które zaczynają się od takich żółtych punkcików. Najpierw one są takie bladożółte, później przybierają barwę ciemniejszą. Na dolnej stronie liści w miejscu plam może pojawiać się taki szary nalot, który też zmienia barwę na brunatną. Choroba rozprzestrzenia się od dolnych liści i przechodzi do góry, dlatego działamy jak najszybciej. W niedzielę pokażę cały filmik. Hej!